Mootichuy baxantinoyi roduuwi, amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi Isayaasi maxaafa xiinxalla hananfe Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni yaate. Xaa geeshsha honse xiinxallo ledo assinoommo. Techo tonnikkita assineemmoha ikkawo. Maganu maassaminoha ikko. Baxantinoyi roduuwa, konni ka'a gattanke xiinxallubba shiimate. Hakkuyi gundummorono mite sasete geeshshi xiinxallo Maganu kaa'liro wole sasu agani roso haa'ne xaano xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Techono Paaster Beyyene Baraasihu tenne xiinxallo ninke ledo assate hedosi aate ledonkeno Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke birxichi yaannohu Doing the Unthinkable, hendayikkire assa yaanno birxicho afi'rino. Techo xiinxallonkera qummeessu noohu Isayaasi ontayina sasenna ontete aana ikkawo. Isayaasi ontayina sasenna onte ledo la'neemmo yaate. Baxantino roduuwa, Maganu maassaminoha ikko. Isayaasi ontayina sase wo'manka woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni xiinxalline woyim hedo nabbambe ka'ne hattono huuccatto assi'ne xiinxallonke widira sunfeemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is Blessed Study on the book of Isaiah. Today we are doing lesson 10. We do in Sidama language, but as usual, we greet beloved brothers and sisters in English and Amharic before going to the main study. But we also mention that similar studies are available in English and many other languages of the world, as well as among Ethiopian language, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya on Hope Channel Ethiopia, as well as many other media outlets. Today, our lesson 10 is entitled Doing the Unthinkable, and the memory text is taken from Isaiah chapter 53, verse 5. I read from the New King James Version. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we were healed. Brothers and sisters, this is one of the amazing texts in the whole Bible. It speaks about Jesus, who came after around 700 years from Isaiah. But it was a well fitting prophecy, and please don't miss this study. If you speak Sidama language with us until the end, or else in the language you speak, you may just Google, if you are interested, the Sabbath School or Doing the Unthinkable, or else you may go to one of the websites which we recommended at the beginning and end of this study. You have Hope Channel, Hope Sabbath School, Amazing Facts, and many others. God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት እግዚአብሔር ረድቶን ዛሬ ደግሞ 10ኛውን ጥናት እያደረግን ባለነው በኢሳይያስ መጽሐፍ ላይ ይዘን ተገናኝተናል። እግዚአብሔር ይባረክ። የዚህ ጥናት ርዕስ Doing the Unthinkable ወይም የማይታሰበውን ማድረግ የሚል ርዕስ አለው። የዛሬው መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከኢሳይያስ 53 ቁጥር 5 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ እርሱ ግን ስለ መተላለፋችን ቆሰለ፣ ስለ በደላችንም ደቀቀ። የደህንነታችንም ተግሣጽ በእርሱ ላይ ነበረ፣ በእርሱም ቁስል እኛ ተፈወስን ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እያመሰገንን ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ እስከ መጨረሻ ከኛ ጋር እንድትዘልቁ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ምናልባት ካልሆነ ደግሞ ብዙ አማራጮች ስላሉ በጣም ደስ ይለናል። በእንግሊዝኛ እንዲሁም በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች፣ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች ደግሞ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ተመሳሳይ ጥናቶች አሉ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ተመሳሳይን ትምህርት አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ምናልባት ከየት እናገኝ ለምትሉ ኢንተርኔት ላይ፣ ጎግል ላይ "Doing the Unthinkable" ብላችሁ ወይም ደግሞ Sabbath School ብላችሁ ብትገቡ ታገኛላችሁ። አለበለዚያም የተወሰኑ እነዚህን ጥናቶች የምታገኙባቸውን የድረገጽ አድራሻዎች በእነዚህ ጥናቶቻችን መጀመሪያና መጨረሻ ላይ ጠቆም አድርገናል በጽሁፍ። ከእነዚያ እንድታገኙ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Maganu maassamiho ikko. Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Hunenummonte gede Isayaasi 53:9 aana Maganu qaali togo yawo. Isi kayinni saonkera madiri, gorsironkerano daaqi, hurrenke hanqi isi aana hee'ri, isi madayi ninke hurrummo yaanno. Maganu maassamiha ikko. Tini base wo'mu Maganu qaali giddo duuchu manni wodanaho amadawota, duucha hinge faarso, duucha hinge qaale kullayi hedo kaima ikkitawo baseeti. Maganu maassamiha ikko. Techo xiinxallonke gumulote geya ninke ledo ikkitinara Mootichu baxilli koyinsa hee'ne paasterra xa'mo'ya kayiseemmo yannara iilloommo. Hakkuyi albaanni kayinni Maganu addi asse kaa'lawonke gede ane ledo huuccatto assi'no. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki, assoottonke danchumma baalate su'mikki maassamo. Mootichankenna Annanke, ninkera baatootto baatooshshi daafira, ate madayi ninkera hurre ikkitinonke daafira galatami. Techo xiinxallonke addi aste maassi'rattora, paastere addi aste horonsi'rattora, macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati maassi'rattonsara huucci'neemmohe. Addi assite ate hasidhayi noo lubbubbano, xibbu ikkara dandawo, usuru ikkara dandawo, addi addi hudete qarruyi noo roduuwa la''attora, towatattora, ati xagicho, ati hurre, ati kaa'lo ikkattora huucci'neemmohe. Ninkeno mimmitoho ate riqimbe soqqammammora, rodiinkera rodoonkera hagiirrunna danchummate lawishsha ikkinammora kaa'linke. Banxeemmohe, galaxxineemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi, ameen. Baxantino roduuwa, techo "Doing the Unthinkable" ወይም hendayikkire assa yaannohu aana 9 xa'mo heedhaoe. Paaster, Maganu maassirohe. Techo ninke ledo nootto daafo tenne 9 hedo aana Maganu rosiisiyohere beehattonke. Umi hedo Isaiah's Testing Truth, Isayaasi halaale fonqola woyim halaale bikka yaannoha kayisattonke. Suffeno The Suffering Servant Poem, qarramaho soqqamaanchi geewo, addi addi shetto giddo sa'ao soqqamaanchi geewo yaannoha kayisattonke. Hattonino Who Has Believed ወይም Isayaasi yinotena ayi ammani yaannohu aanano Tenneno The Unreachable is Us woy kayinni iillate qarrissaori xeertidhe ba'inori qarrissaori yaa ninkeeti yaannoha kayisattonke. Tenneno A Transforming Reparation Offering lowo geeshsha soorritawo gotti assitawo baatooshshe woyim woxxate kakkalo yaannohu aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Paaster Mootichu ledokki ikko, yanna atera oyeemmo. Baxantinoonniri roduuwa'ya Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni baalanka keere heedhinoonni yeemmo'ne. Isayaasi maxaafi aana hananfoommo xiinxallo techo tonnikkita iilline hee'noommo. Tonnikki xiinxallooti techoti. Fooliishsho ontawo, ontayina, ontayina lame, saseno hatto assine sa'ne sa'ne la'neemmo yaate tenne xiinxallo aana. Xiinxallonke birxichi yaannohu hendannikkire assate daafira coyi'ranno yaate. Hendannikkire assa yaate. Hatto yaa mayyaate? Hendannikkire assa yaa mito mitoote mitu mitu mito mitoote ikka yine hendoonnikkire assa yine hendoonnikkire assaahu mitu mitu manni. Mitte hige mittichu Chayinaawichi Yesuusi Kiristoosi qaale mannaho kulate lowo geya hixamanyo, lowo geya hasi'rino. Hakkuyi gedensaanni borojjeho kulate hasi'rino. Borojje hakkawote borojje ce'neenna borojju loosaa yannaatina borojjeho mare sabbakaakki gede borojju yanna diafi'rino uurre woy ofolle qaale macciishshaate. Borojju ledo xaadooshshe xaadaata hoolloonnisi. Hakkuyi gedensaanni kuni borojji kayinni mannaho Maganu qaali hasiisaansaho assaare hoogi wote makkiyo umosi ontu dirira borojjimmate hirino. Borojju ledo karsame hakko mare borojju ledo mitteenni loosate yaate. Borojju loosi lowo geeshsha ayirrado soodo jammare hashshi geeshshaati loonsayihu umbayi ka'nayi loonsayi borojju borojje xonnanna gannannaati borojju loosaahu. Kuni manchi kayinni borojjimma diafi'noho, umisi baxe umosi ontu dirira borojjicho ikke hirame borojju ledo karsame borojjeho Maganu qaale sabbakayi keeshshihu gedensaanni lubbo sa'ino yaate. Lubbo sa'u wote lame xibbe hakko borojji giddonni lame xibbe Yesuusiwa lame xibbe manna qoliyo. Konneeti assate hendannikkiri assa yaate. Ayeti hatto asse heda hatto assa yee hedaahu? Ayeti? Assinannikkiri assiyo yaate. Lowo geya ayirrinoricho dandiinannikkiricho assiyo yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosino hendayi wote hendayi wote lowo geeshsha maala'linayi galle maala'linayi honsayirichooti assiyo. Hendayikkire assate daafiraati tiyo hasaambayi hee'noommohu. Hendayikkire ikkawo yine hendannikkire assiyohu mittu Yesuusaati. Hakko manchi xaggeno lowo geeshsha maalalsittaate. Borojje gatisate yee umosi hirihunnite. Ontayikki fooliishsho kiiro shoolete tonnu geeshsha Isayaasi maxaafa la'neemmote Mootichu Yesuusi Kiristoosi daafira coyi'ra mayyaanno? Daafurtinore qaalunni jawaachisheemmo gede tamaarro arrawu egennaamu xiinxallote wo'miyo arrawu uyie yaanno. Mootichu Yesuusi Kiristoosi daafurtinore jawaachishawo arrawo afidhino. Daafurtinore jawaachishawo qaale afi'no. Egennaamo qaale. Isi umisi bayira rosiisaancho. Hakkiichino kae mayyaanno? Macca'ya kakkayisiya. Fa'nantino macca uue yaa. Mootichu Yesuus Kiristoosi dancha arrawo, hiiqqantiyore sissawo arrawo, qaalunni hiiqqantiyore irkisawo arrawo afi'no, maccano macciishshitawo macca afi'no. Maganu annisi qaale macciishshe annisi yiinota macciishsha macciishsha calla ikkikkinni macciishshe assaho. Ninke huucci'neemmo ninke huuccattono macciishshaho yaate. Kunnira macciishshitawo macca afi'noho Yesuus Kiristoosi. Geetesemaanete reyo koye albasii daggu wote mannu maala uddire noo daafira hatte reyo adhate waajjino. Waajjino nafa maala uddi'no daafira waajjino nafa mayyii anna'ya fajjokki ikkiha ikkiro konne tsuwa hooli angayi. Kayinnilla ate fajjo ikkitokkira ane fajjo ikkitoonke yee huuccinota yaate la'neemmo. Xooqate dihasi'no. Mazmure shoyilloo mazmurete faarsote maxaafa shoyilloo kiiro sette la'neemmote Maganu fajjo assate halchummo baxummo yaa Yesuus Kiristoosi annisi fajjo assate halchahonna baxaho. Filiphisiyusi 2:7 la'neemmote reyote geeshsha hakko iso masqalu reyo geeshsha ajajaminoha ikki yaanno. Ajajaminoha ikki yaanno. Hakka geeshsha ajajaminoha ikki. Badhesi garaffaara uummo yaa. Xa Isayaasi ontawo kiiro shoolete tonnu geeshsha la'neemmote macciishshitaa macca u'e egennaamo arrawu u'e hatto yihu gedensaanni mageeshshi geeshsha ajajaminoro kulayi badhe'ya garaffaarira uummo yaa. Gana xa Yesuusi ilamikkinniiti Isayaasi maxaafi lamalu xibbi diri albaanniiti borreessaminohuna gana ilamanno Masihichi Yesuus Kiristoosira aana iillaare balaxe coyi'ranni no yaate. Badhe'ya ganta garaffaara uummo yaate. Mootichu Yesuus Kiristoosi badhesi Philaaxoosi ajajeenna garanfi wote Isayaasi maxaafira masaalote yiniti wo'mitu yaate. Hakkiichino kae mayyaanno danancho'ya goshooshshe fushshitara uummo yaate. Ayihudootu wogara dananchu lowo geeshsha ayirrinoho. Mittunniha danancho togo assine buqqisa lowo geeshsha shollishate hakkoye xonote. Mooticha Yesuus Kiristoosa koye ereedasi goshooshshe fushshayi haariintiyo. Ereedasi togo assite kunino daye ereeda goshoosha ku'uno daye ereeda goshooshanni haariintiyo. Wongeelu tenne diyaan konne ereeda goshooshshuta wongeelu dikulaana Isayaasi maxaafi giddo ajuuja masaalote maxaafi giddo ereeda'ya goshooshshaarra sayise uummo yaannohu no yaate. Hakkeeshshi geeshshaati shollinohu Mootichu Yesuus Kiristoos. Alba'ya kinchu gede kaajjishummo yaa diwaajjo. Yerusaalame hari wote reyara reyannota afaa hee're ikkaasire afaa hee're maaxamate diwo'naaleo dixooqeo albaanniiti mare uurreo amaddasira nafa daggote aye hasidhinoonni aye hasidhino ane hasidhinoonni yee albaanniiti uurreo ane hasidhinoonni ani koye noommo yiwote gudisante ubbiyo baalunku Yohaannisi wongeela la'neemmo gede ikke ubbuhu gedensaanni galagalte ka'e daggiyo dagguta ane hasidhinayi ane hasidhinayiro kuri agurre xa yee tamaaresi agurtaa gede asse. Kunnira Mootichu Yesuus Kiristoosi ilamikki albaanni alba'ya kinchu gede kaashshummo. Yaa mayyaate? Albansa uurrumo yaate. Mittore waajjikkin. Hakkuyi gedensaanni ane gatisaehu mule'yaati noohu yaa. Ane ledo karakkarate dandaannohu ayeti yaa. Likkete Mootichu Yesuus Kiristoosi sutamiyote annisi muleeti noohu, dixeerti'rino isiwiinni. Anna'ya anna'ya mayira agurittoe yino Yesuusina annise gee Yesuusi aana ikkayi noore hayo Yesuusa horo hune agurino yaa dikkino. Mannu gatara hasi'ranno daafira, mannu baxilli noosi daafira lae hee're sammi yino ikkina, jawaante uyinosi ikkina annisi isi ledooti noohu yaate. Hakkiichi saeno xa konne maxaafa Isayaasi ontaa nabbambeemmo wote Yesuusi aana iillinosi qarri horo hendannikkiho yaate. Mannu aana ikkanno yine hendannikki gedee qarri Yesuusi aana ikkinosi, iillinosi. Ontaana layikki fooliishsho kiiro tonaa sasete kayinse ontaana sayikki fooliishsho kiiro tonaa lamete geeshsha nooha la'neemmo wote Isayaasi konne xa Maganu borojjichooti yiihu Masihichu Yesuusi aana ikkaaricho baala masaalote balaxe xawise coyi'nota la'neemmo. Nabiyyu Isayaasi maxaafa Wongeelaho yineemmo mikinaati Yesuusi daafira nabiyyu Isayaasi asse coyi'rinohu wolu dino. Seemo beettowiinni ilamaata lamalki kiiro fooliishsho kiiro tonaa shoolete aana coyi'no. Su'misi maalalenniha ikkaata su'misi maalalenniho, amaalannoho, keeru murrichaati, hegere annaati yaanni su'misino a ikkaata balaxe kuleyo Isayaasi honse leenna lamala la'neemmote. Hakkiichi kae kuni Maganu borojjichi Yesuusi hiittoo kulayi shoyidina layikki fooliishsho aana coyi'nori giddo lowore yinona mitto kayisate tenne dagate fitihe aanno daga baalate halaale fushshawo daga baalate hiiqqantino cancanantino shomboqqo nafa hiiqqe dunawo wiliiltano kirre nafa xoyisse dihunawo hatto yaa wolqa afi'nokkiha kaajje uurrate dandiinokkiha nafa xiiwe dikarawo shiinqiccoricho mannu giddo hexxo shiima shiima laiha ikkiro jawaachishe gaggawayi nooha lamente lekkayi uurrawo gede assawo ikkina xiiwe ditugawo Yesuusi yee shoyillina layikki fooliishshora kule. Hakkiichi sa'ne xa la'neemmo wote ontawo ontayina lame la'neemmo wote Mootichu Yesuusi aana ikkiirra qarra xawise kulannaati la'neemmo. Ontayina lame fooliishsho kiiro tonaa sasete la'neemmo wote borojjichi'ya egennotenni huwatatenni wo'manno yaa ayirrannono gotti gottino yaanno yaa. Filiphisiyusi lamete aana tini masaalo wo'mitanna la'neemmo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi umosi heeshshi assinotaati Filiphisiyusi lamete la'neemmo. Mannu maala uddiri, borojjichu maala uddiri yihu gedensaanni masqalaho sutama geeshsha annisira ajajami umosi heeshshi assi. Hakkuyinni ka'nohunni annisi iso likkete aleenni gotti gotti assisi. Su'mu baalunni aleenni ikkino su'ma uyisi. Guluchu baalu isira guluphe sagadanno gede yaanno yaate. Su'mu baalaho roore roore su'ma uyisi yaa. Xaano ontayina layikki fooliishsho aanaati hee'noommo. Tonaa shoole kiiro la'neemmo wote lowo manni isi daafira maala'liya. Lowo manni isi daafira maala'li, Yesuusi daafira yaate. Na Yesuusi Kiristoosi umosi heeshshi asse umosi likke daneenni heeshshi asse masqalu aana sutamasi lowo geeshsha maala'linannite yaate. Lowo geeshsha maala'linannite yaate. Kunniraati techonke birxichi hendannikkiri assate daafira coyi'ra. Mootichu Yesuusi Kiristoosi ikka yine hendoonnikkire ayino assate dandaannokkireti Yesuusi Kiristoosi assinohu. Umosi asse shollishino gara la'nanni wote hendannikkire assino yaate. Hakkiichi la'ne xa ontayina layikki fooliishsho la'neemmo wote ayeti xa ninke farco ammanaahu ayeti yaa Masihichu Yesuus Kiristoosi umu baxa karsantinokki baxillinni umosi sayise kakkalo asse oye manna gatisasi hendannikkire ammanate ayirrarcho ayino assaakkireeti ayino annuno amano roduuno ayino assaakkire assiyo yaate. Hakko iso didanchu mannira bushu mannira cubbaataamo diinisira umosi likkete aleenni shollishino. Xa tenne saatera noo Ayihudootu Ayihudooti Isayaasi ontayina sasete aana noo masaalo Mesihichu daafiraati Yesuusi daafiraati yite diammanta. Mesihichu togo dikkaano. Hakkeeshshi geeshsha dishollaho yite ammanta dishollaho yite ammanta daafira dee'ni Mesihichu daafira dikkiyo yitawo. Ninke kayinni Kiristoosi ammannoommori wo'muyi wo'ma Isayaasi masaalote yinoti haaru gondoori aana wo'mitanna la'noommo daafira ammanneemmo yaate. Ontaana sayikki fooliishsho aanaati hee'noommohu kiiro lamete baattote giddonni murawo haqqichi gede baattote giddo murawo sirchi gede moola baattonni fulawo rumushshi gede ikke lophino yaate. Mayyaate hatto yaa? Shaqqado baattora winxoonni murawote haanja ikke biifinoha ikke illete baxisaa ikke fura. Moola baatto aana winxoonnirichi furawote kayinni bica ikke baxisaakkiha ikke fula. Yesuus Kiristoosi dayi wote hattoha ikkeeti dayino. Isi aana mannu ille goshoosharichi dino, ane la'nayirichi la'neenna togo gobbaanni yaate. Gobbaanni dureessa ikke didayino. Woloota leellishanni la'e ane yaanni didayino. Farashshu aana ofolle koye nugusa ikke didayino. Buxicho ikke dayino. Hoowete giddo ilamino. Buxicho mini manni ilamino. Buxicho ikke hee'rino. Umisi mine afi'nokkiha ikke hee'rino. Kunnira illete togo la'nanni wote moola baatto aana murino wixi gedeeho yaanno yaate. Wolu manni ayino buxichu lophaa gede ikke lophino. Mannimmasino, surresino, ayyaanaame heeshshono mannu lophaa gedella ikke lophino ikkina addiha ikke waajjishaaha ikke didayi. Waajjishaaha ikke addiha ikke didayi. Wona yuummo'ne gede moola baatto aana winxoonni wixi gede mannu ille isi aana gede mannu ille isi aana uurritaa gedeeha illete la'nayi gedeeha dikkiyo la'nayote. Kunniraati Ayihudete maro la'ote dibaxxino. Hiitto ikke kuni Masihichi hakka? Insa agartino Masihichi xurumba afuufanni lowo manni doyissame bashshitinoonte kuri Roomaawete anga ani keere fushsheemmo'ne wolaphitinayina bashshitinoonte yaanni massara amade qawwe amade kilaashe amade hattoo haade agartino Masihichu hattooha ikke gashshitaansari Roomaawete anga keere fushshaansa haade labbi. Isi kayi mayyaanno? Wi'litaari maassantiyoreeti jawa shashifattawo albira jawaante afidhawona. Keeraanchimma hudidhaarinna goodhaari maassantiyoreeti duubbannona. Joongootu maassantiyoreeti shaqqaddu maassantiyoreeti gordu mangiste hatto hattoore sabbaka. Jooga mayyaate joonge sabbaka. Mayyaate hudidhaarinna goodhiyoori maassantiyoreeti yaa. Mayyaate wi'litaari maassantiyoreeti yaa. Wi'la hattoore coyi'ra hara ayi baxa. Insa daannote agarte gedeeha dikkiyo la'u wote. Isayaasi maxaafi biinfille diafi'no yaa. Biinfille diafi'no yinanni wote koye xa illesi woy sanosi koye gobbaanni la'nanni mannimasi daafira coyi'ra ikkikkinni Ayihudootu ille la'aa wote Ayihudootu insa daanno yite agartino gedeeha ikke dileelli. Wolqaataamo agartino insa. Jawaattino huuronni coyi'ra ka'e yaannoha hasidhino insa. Isi kayi hattoha ikke insa agartino gedeeha ikke didayi. Kiiro sayikkite aana Isayaasi ontayina sasete aana mishaminoha gimboonniha ikkino ikke dayino. Mishaminohanna gimboonniha. Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne uulla aana noo wote mishaminoha ikkeeti sayisinohu. Gimboonniha ikkeeti sayisinohu. Minshoyisi, xonnoonnisi, gimboonnisi, hari konne qacha ninke agurte harino yinoonnisi yaate. Hakkiichi woronke dirrineemmo wote qarru wo'minoha man of sorrow qarru wo'minoha ikkino. Mootichu Yesuusi Kiristoosi maala uddire dayino daafira mannu aana iillanno qarri baalu isi aanano iillinosi yaate. Hudi'riyo, gooriyo, daafuriyo, xonamino, ganamiyo ikkinokkiri dino. Baalare ikkino yaate. Hakkiichi sa'ne woronge la'neemmote mayyaanno ሰው ፊቱን የሚሰውርበት ነበር። ማኑ albasi isiwiinni shawwu assaa gedeeha assaa gedeeho yaa mannu alba iso minshaa woteeti manna alba shawwu yine la'nanni marariyosihu dino yaate mararate illenni marartaa illenni iso laiyosihu dino umisi tamaare nafa agurte adhiyosi callichosi Pheexiroosi kaadiyoosi Yihudu sayisenosi ku'uri gattiyorino isi ledo duurtino. Iso doyissite hadhaari baalu agurte hadhino. Gamu galagalte isi aana ka'e suttesi suttesi yitino. Hakkiichi gamuna gamu shoolki fooliishsho aana la'neemmo shoolki kiiro aana la'neemmote ontaana saski fooliishsho ontaana sasete aanaati hee'noommona shoolki fooliishsho aana shoolki kiiro aana la'neemmo wote ninke kayinni yaano Maganu qaxxaasiyosi yine hendummo Yesuusi aana iilleworicho la'u wote kuni dibu busha ikkeenna Maganoho kuni qarrisi aana iillawo gede assinohu yite heddino yaate. La'aa wote ganamino badhete ganaminoha umoho utunni loonsoonni akilile wodhinoha ba'latto wodhinoha hocco uddirinoha mundaanni nooha la'aa wote kuni cubbisira Maganu hanqi aanasi dirrinoho yite heddino. La'aasiri yaate. Cubbisinni ka'noonni Maganu togo ikkaa gede assiyosihu Maganoho yite heddino yaate. Lowo geeshsha maala'linannirichooti. Ontayina sayikki fooliishsho seekkitine nabbabbe goofimarchu geeshsha. Lowo geeshsha ayirriyohu Maganu beetto. Iima sokkaano kumbullite sagaddaasi. Mitte hige woro hige dirrino. Alinni disunu sunu sunu yeeshshinna gotti yaanni ikkikkinni iima noohu worora dirrino baatto. Baatto worora dirrino. Mannaho woriidiha ikkino. Haaru gondoori aana nabbambeemmo gede ikkiha ikkiro badhesi garafamino halangunni. Umisi aana utichunni loonsoonni ba'latto worroonni. Utichu umisi aana worroonni utichi umosi qase giddora e'eenna mundee fultino. Hatti mundee albasinna illesi aana dirtaote la'e. Badhesi ganantinota la'e. Uddi'rino hocco la'e. Doyisse xonaasiha la'e baala. Mitu ereeda buqqisanna la'e. Mitu tufannasi la'e. Mitu qawaadannasi la'e daye. Mageeshshi geeshsha shollino. Iseraati wona birxichinke mayyaanno hendannikkiri assino yaate. Wona eote aana yuummo hanafote aana yuummo manchi gede borojjeho Maganu qaale kulate umosi ontu dira borojjimmate hiri manchi gede hakkuyi aleenni assino yaate. Hendannikkire assino. Ikkawo yine hendayikkire assino yaate. Mannu mayyaanno ninke baalunkunni gereewu gede ikkine ba'nummo yaa. Gereewu gede ikkine ba'nummo. Baalunku doogo dosiya doogo doogo siya. Maganu baalunku cubbo isi aana duuniya. Baalunku cubbo isi aana duuni. Yesuusi aana. Doogo doogonke ha'nummo gereewu gede. Gereewu gowwa. Hayisso hasi'ranniiti ba'a. Mootichu Yesuus gowwoota hore. Gowwoota baxa. Gerecho Maatiyoosi wongeelanna wongeelaate wongeela Luqaasi wongeela giddo la'neemmote gerecho mitte ba'yosi isi xibbe xibbu gereewi giddo honsayina honse agure mitto gerecho asay ha'ri. Hakkoye hakkoye hawanya gerecho hawanyani wona layiray darawo yineemmo ninke hawanya manna. Gowwimmasi uwiyoha hiiqqamiyoha la'nummoro wona layiray darawo isi gowwimmasinni ka'nohunni qarru iilliyosiha la'neemmote wona isi mayira ikkiyo wona layira darawo ay wona fooliishshire dofolla isi mayira fuliyo mini Mootichu Yesuus Kiristoos gowwootaho. Doogo insa hariyo umi uminsa doogo hare yinoonni sansare giwe Magano maale giwe uminsa doogo hariyo gereewira hakkuri cubbo baalunniha Maganu isi aana duuneenna hakkoye duqqe isi reyino. Iima noohu mitte hige wore gidi. Iyyoobi la'e. Mito mitoote Iyyoobinna Yesuusi xagge egexa Iyyoobi Yesuusiwa shiqawo yaa ikkikkinni shiinqicho geeshsha mimmito labbaate. Iyyoobi baaluri wo'minosi dureessaati. Ninke gobbara infino dureessaati yineemmo. Baalu yo'niyosiho. Laluyi dureessaho, baattote dureessaho, ooso afi'no, ayirrado manchooti. Iyyoobi daanno yinanni wote mannu baalu gotti yee haa'raho. Hakku manchi sunu sunu ikkikkinni mittu barri noosire baala hoogino. Lalisi gudisame goofino, handa gudisante gooffino, harresi gudisante reyitino, meu gereewu gaalu gudisame reyino. Gudisame mittuno gatikki mittu ishshi goofo gereewu reyo. Hakkuyina oososi dimittu dilamu disasuna tonne ooso afi'no tonnenti oososi gudisante reyitino. Mullichu togoohu gatino. Ishshi hakkiichina hakko calla diuurrino daano maalisino. Tiya wombarete noohu bukote ofollaha ikki. Biifinohu biinfille afi'nokkiha ikkino. Matsaafu yaannonke gede ikkiha ikkiro Iyyoobi lamenna tonaa lamete aana la'neemmote isi jaalla xa'mitasira daggu wote habbiyosi iso ikkinote. Huwatte afate didandiitino. Hakkuyi gedensaanni ma ikkitu yaa wi'litu yaa. Matsaafu Yesuusi Kiristoosi daafira coyi'ra hattooti yaanno. Mannu lae afaakki gede ikkino yaate. Yesuusara alba koye isira siile la'anni umoho utichu ba'latto wodhe nooha la'e, mundaanni nooha la'e, badhesi mundiitanni nooha la'e, hocco uddi'rinoha la'e, baalu xonaaha la'e, tunfa hee'noonniha la'e, ganna hee'noonniha la'e. Isayaasi kun ikkata balaxe coyi'no yaate. እና konniraati Yesuus Kiristoosa banxeemmo. Ayeraati konne baatinohu? Aneranna ki'neraati. Ontaana sayikki fooliishsho xaano lende kiiro honsete geeshsha nooha sammine ha'neemmote hiittoo manniraati tenne assihu yiniha ikkiro danchu manniraati. Assiyoorira Maganu galatami ane daafiraati tenne assootto yitaarira nafa dikkino. Moola baatto aana winxoonni wede winxeena muraamuri gedeeha ikke fulihu, danasi hoogihu, biinfillesi hoogihu, mannu mishamihu, kuni baalu ikkisihu ane daafira. Ate daafira. Isi ayeti tenne assinohu yiniha ikkiro, ayeti lawi'ne aneeti. Ateeti. Ane cubbooti, ate cubbooti. Nugusu Daawiti dibeettosiiti Abeseloomiiti shorrisi. Yesuus Kiristoosano oososiiti tenne assitino. Isi kalaqqinoreeti. Daawiti nafa Yesuusi gedee xalala dikkino, umisi cubbo afi'noho. Yesuusi kayinni cubbo afi'nokkiho. Ninke baalunku doogo doogonke ha'nummote isiwiinni xee'nummote ninke cubbo Maganu isi aana duuneennaati. Mayira? Mayira assitenne yiniha ikkiro mayiraati Maganu ane cubbo isi aana worihu yiniha ikkiro baxillisinni ka'nohunni. Mayiraati Mootichu Yesuusi Kiristoosi ninke xeerti'ne ha'noommore hasanni dayihu? Mayiraati xeerti'ne isiwiinni xeerti'noommorira reyihu yiniha ikkiro wordino baxannonke daafiraati. Huwattaakkirira baatino waaga nafa badde affinokkirira mayyaanno? Ninke kayinni Maganu qoominosi yine hendummooti yaanno። እኛ ግን እንደተመታ በእግዚአብሔር እንደተቀሰፈ ቆጠር ነው። Ninke ane daafiraati yite nafa insara assinoonnite ane cubbira baantoonni waagaati yite nafa heddannokkirira Maganu hanqooti aanasi dirrayi noohu yite heddaorira dirrayi noohu yaate. Hakko iso Mootichu Yesuusi Kiristoosi masqalu aana sutame nooha la'o wote maati insara hedote insara dayinohu mayyaanno qaalidi Muse coyi'nohu qaalu no. Masqalu aana hakko aana sutamannohu baalu rumaminoho yaanno. Lekkete aleenni hendannikki bunshe assinoho. Koye haafene mitto mancho mooriyo yine woy tenne assiyo yine haqqu aana disuntanni. Romaanootu insa insa Roomawicha ikkinoha haqqu aana sutte dishitao ayeno asse. Borojjicho mooriyooti suntanni busha assiro nafa. Mooticha Yesuusi Kiristoosi haqqu aana sutaminoha wote haqqu aana sutaminohu sutamaahu roaminoho yiino Musena Mootichu Yesuusi Kiristoosi roaminoha ikkikki digatino yiteeti heddehu yaate. Phaawuloosi cubbo afinokkiha iso ninke daafira cubbo assiya. Kunnira Yesuusi Kiristoosi Isayaasi maxaafa 52 53 la'niha ikkiro hendannikkireeti assihu yaate. Isi baatiyo goofimarcho la'neemmo baatate daafiraati. Mootichu Yesuusi Kiristoosi cubbinkera baantanni waaga isi baatiyo. Cubboho baanta. Cubbo sammine cubbu baantikkinni cubbo gatona diyaanno Maganu. Cubbu waagi kaffalamate hasiisa. Cubbu waagi reyote. Sammi yee Maganu gatona dino. Yesuusi baatiyo. Anera ikkitawo reyo isi reyo. Ani agammora qixxaawoommo cuuwa abbi hanni yee ane angayi isi adhe reyote xuuwa isi age anera heeshshote xuuwa eennaeti galoommo gatoommo yaa yaate. Kunnira ontayina sayikki fooliishsho tonne kiiro aana isi togo ikke bulleete gede ikke hiiqqaqqamihu qarramihu Maganu fajjo ikkennaati. Maganu fajjo. Di Maganu di beettisi qarramannota beettisi shetaata hagiidha daafira ikkikkinni wole doogo nookki daafira. Yesuusi Kiristoosi anna'ya dandaattoha ikkiro fajjokki ikkiha ikkiro kuni tsuuwi anewiinni sao yee huucciri wote hakku tsuuwi sainokki korkaati wole doogo mannu gatannoti nookki daafiraati. Maganu mayyaanno beetto'ya gatisammohera hasi'reemmo. Gatattoraati ani hasi'reemmo. Gatattoha hasi'rittoha ikkiro masqalu widoo higgammo. Wole mitte doogo dino. Ani ontawu diri aleenni nabbawoommo matsaafi'ya kulaaehu wole doogo nookkitaati. Gantaati wole doogo nookkitaati. Gatate hasi'raahu masqalu widoonni calla ikkeeti yaate hasiisaasihu yaate. Yesuus Kiristoosi baatinohu wole doogo nookki daafira. Nookki daafira. Wole doogo heedhoommiha ikkoommero Mootichu Yesuusi Kiristoosi kuni xuubi anewiinni sao fajjokki ikkiha yaasi mayyaate? Doogo wole nooro hatte wole doogo horonsidheenna ani masqalu aana fulummokkinni Philaaxoosi badhe'ya garafiekkinni Yihudu sayise uyiekkinni hatte doogo horonsidheenna mannu hakkaanni gato yaasi dee'ni wole doogo dino. Yesuusi Kiristoosi reyara annisi fajjo ikkino yaate. Hakkunni ka'nohunni worange la'neemmo wote እግዚአብሔር ነፍሱን የኃጢአት መስዋዕት ቢያደርገው እንኳን ዘሩን ያያል። Maganu Yesuus Kiristoosi cubbu kakkalo asse sayise uyino. Hakkuyi ka'nohunni sirchosi la''a ninke sirchisi hagiidhawo sirchosira hagiidhawo hawalle reyi yaanno Yesuusi. Yesuusi reyora digaabba. Yesuusi reyo kiirre tunqannikkire alamete noo manna baala gatissino. Tiyo aneno gatisseenna exa Yesuusi asse gatisinke gara ki'ne ledo mitteenni beeqqayi noommohu isi reyino isi mundeenni woxxamummoha ikkoommo daafiraati yaate. Hakkiichi sae yeemmori dino. Yesuusi Kiristoosi baateennaati ninke keere fulloommo. Bashsho akkalu gondoorira Zelewaawuyaani leenna lamete leenna kiiro lamete la'neemmote mittichu manchi mitte busha assiha ikkiro manni woxe gidde adhiha ikkiro manna dogiha ikkiro cubbo loosiha ikkiro kaphuyi xaariro mooriro bayo uduunnicho afe adhoommo yiiha ikkiro hattee anfiha ikkiro gato cubbikki dinayi hatto cubbu gato dinayi cubbo baati yitinayi dihakkoye adhiha calla baataona mittu onte anga ikkaaricho ledeeti baataahu adhiwa baala qole higgeta gede tirfise qole hakkuyi gedensaanniiti kakkalo shiqisha hakkuyi gedensaanniiti kakkalosi Maganu albaanni Maganu kakkalosi ha'rafi yaate. Kunnira Mootichu Yesuusi Kiristoosi ane cubbo isi baateenna isi anenna Maganu hanqi gerecho ikke isi reenna isi reyo ane gatissino. Daawiti sajjina lamenna faarsote maxaafa sajjina lame mittena lamete aana hunosi huneorichi cubbisi cubbisira maaro afi'nohu cubbisi diwaminosihu mageeshshi geeshsha maassaminohu Maganu cubbosi kiirannosikkihu mageeshshi geeshsha maassaminoho hakku aneeti aneeti hakku ateeti Maganu cubbo'ya kiiraakkihu mayiraati kiiraakkihu cubbi'ya waagi Yesuusi baatiyo daafiraati Yesuusi mundee cubbo'ya baattiyo daafira isi woxxiyo daafira cubbi'ya Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundeenni diwamino daafira maassaminohu hakku Maganoho galatu Maganoho galatu hakku aneeti Mooticha Yesuus Kiristoosa techo geeshsha heeshsho'ne xagicho assitine adhitinoonnikkiri heedhiniha ikkiro ki'nera yee anera ki'nera yee baatinota mundeesi isi ammantine gattinanni gede jawaachisheemmo'ne huucci'no. Mootichanke nannanke hendannikkiri assatto Magano. Ninke surre heddannokkire hedate nafa dandiinannikkire assiteenna ate mada hursiteennanke gantoommo daafira galattineemmo. Assoottonke assootira baalaho galata. Ayirrinyu ikkohe, galatu ikkohe. Galatu ikkohe. Ninke daafira badhekki ganantino daafira ninke daafira masqalu aana rarra'e mullichu sutante ninkera heeshshoottonke daafira ninke anga mura qixxaamboommowa reyote xuuwa angankenni adhite ati aagge ninkera heeshshote xuuwa hayikkisoottonke daafira galattineemmo. Dagge tenne alame haadhe harattonke geeshsha woy tenne alame woshshammammo geeshsha ate Maganinkera ammanammoommore ikkinammora ati kaa'linke. Galatu ate Maganinkera ikko. Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Ameen. Maganoho bayiru galati iillo Paaster Mootichu batise batise maassirohe. Baxantino roduuwa techono Maganu anna anninkera wodanaho coyi'rinota ammanneemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke tonnikkiti yaate Isaayyaasi maxaafi aana konne lawino daninni gumulote widira higge daggino yaate. Paasteri huuccatto asse gumuliyonke daafo Maganu maassirosi. Ninkeno Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara tonaa mitikki roso haa'ne waging love woyim Woxxaho galagale hidhawo baxille yaanno birxichinni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa daggaho lamala geeshsha baalanka Maganu maassiro maassamme. Don't care. saali. Seede dayirenna warru caali gumulamayirenna himanno baale alame la'anna bushane maali lubbo'ya itonke ayirriyote saali.